Jina mimi naitwa Isaac Atebe kutoka constituency ya North Mugirango na niliwania kiti ya ubunge na wananchi wakanipatia kura mzuri na mi naendelea kuwashukuru nikawa namba mbili. Kwa saa huu mwaka unaendelea kuisha na mimi ningetoa mwito kwa watu wetu ambao wanasafiri wakati huu wa Christmas, madrivers wawe makini kwa sababu tumepoteza watu wengi sana kwa ajali, hasa ile ajali ya Ekerenyo na huko Chabera. Kesho tunazika hawa watu wetu na tunaendelea kuwaombea familia na sisi tutaendelea kuwasupport vile tunaweza. Kwa hivyo madereva, wakati ya kusafiri sasa, nenda salama, wacha kukunywa na endesha gari kwa umakini. Pili, watu wetu tunaingia Krismasi. Mimi yangu ni kuwatakia Krismasi njema, la heri na ya furaha. Wakati wa Krismasi ni wakati wa kusherehekea. Yule ambayo ako na yale ambayo anaweza support mwingine kwa hii Christmas, kwa chakula, kwa pesa, tafadhali tusiwache mtu yoyote akae bila kusherehekea. Tatu, watoto walifanya mtihani ya KJSE ambao wanaingia grade 10. Kwanza ni kusema asante kwa wale watoto wote ambao walipita wanaenda secondary wote. Pili ni kuwahimiza wazazi, Januari kuna fees, Januari kuna uniform, Januari kuna transport. Msikule pesa yote wakati hii ya Krismasi, muwache watoto wakae nyumbani. Wajumbe wetu ambao ni members of parliament ambao washapata pesa ya basari, tunataka mufanye haraka, committees zikae, watoto wahesabiwe pesa yao, Januari wapate mabasi, ma, ma, check zao, waende shule, watoto wasibaki nyumbani. Nne, wakati wa 2026 bado tutaendelea na wile wimbo na wito wetu ya kusema Wakisii tuwe pamoja, unity of the Gusii nation, to support mwenzetu ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i ambaye anatafuta kiti ya president. 2026 wimbo itakuwa kubwa kuliko ya 2025 tukielekea 2027. Wale ambao bado wanaogopa ya kwamba wanasema ya kwamba Fred hawezi kuwa president, tunawaambia muwache hiyo maneno, wacha Fred atafute kura yake Kisii na kwingine ndio akuwe president 2027. Ningesema hivi, vile watu wetu walinipatia kura mzuri 2022, tena mimi naendelea kuwashauri na saa hii bado mi naona wanasema nijaribu 2027 na niko na imani ya kwamba raundi hii nitapata hiyo kiti kupitia mapenzi ya Mungu na support ya watu, ndio niwafanyie kazi vile tuliopanga na vile tutapopanga wakati hiyo. Besa yaye ekiagera neye y'eserekari ekorwa ase ebango yaito, kera omwana anyore baria mono baria batai kwenyara, intonyora mwana onde ogotigara isiko ng'a tari koenda sukuru ase ang'encho ye chibesa. Chibasari nchiroo, chibage bono iga, abaibori nabagochaka January, kera omonto anyore echeki yaye, agende esukuru nero. Ginkoboria naende eserekari enene is ministry of education, amatata naro ase ogochora kwaba ase chisukuru, igo tware gosaba ng'a mobeke abaofisa baino ang'e ase chisukuru na abaibu na abalimu, bakonye abana baria batachorwa gochia chisukuru chiria chi baganetie. Bachenchie. Abande baria bachorwa chisubject chiria chita bataganetie naende bachenchie. Ekero togokora echristmas iga, onyore kera omwana o- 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 onachire ekina, esukuru akoenda, na esubject chiria agochi kogenda, ntonyora abaibori bakonya kominyoka chipara, batamaeti eki kegendererete. Mosokie amang'ana buna abwenerete, na esystem egochi gotumeka gochia chisukuru, nero mosokie. Ingochi gokorera iga, 2026 igo togochi na ase amang'ana a siasa, igo togochi kogenderera na obomo boria na okoraria obomo bwa omogusii. Ntori gochi gwancha abanto bakonya korama abanto bande ng'a mbaisaini, ng'a mbakonyara, mba nto buna abagusii ntobwati namba, ng'a onde tamanyeti omogusii onde takonyara koba epresident. Igo intwe tomanyete ng'a epresident 2027 Fred Okengo Matiang'i. Igo tiga togenderere nogotera okwo naende tosoke korwa isu isiko korwa chi korwa gusii torarie chikabira chinde na Matiang'i nere tiga asoke omwaka oyo no noyo bwa omuhimu sana asoke ararie buna agenderere koraria naro narora na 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 abamasai akaumerana na Abakuria, akaumerana na Abagere, naende bono tiga agende mpaka Bumeru, agende Mombasa, tomobwatisie anyore ekerogo ekio 2027. Ayio naro nare kobasabera, Happy Christmas and a Happy New Year to everybody. Igo nare goteba ng'a mbuya mono ase abana baria bonsi baeta, pongezi sana, congratulations. Eria kabere, mbachoretwe gochia sukuru, ao ao bagochia koripotia January tarehe kumi na mbili. Igo nare gosaba iga, abaibori kamokoria echristmas moinyore ng'a January nero abana baito babwenerete koirana chisukuru, chiuniform nchiroo, chifees nchiroo, na amahitaji ao ao ya abana. Tware gosaba ng'a nainwe morigererie mokora chibesa chionsi morore ng'a abana baito bachire. Naende ngotebia abarai baito especially abachumbe ing'a chibesa nchiasogete chie chibasari. Getayarishe chikomiti chiaino chibage chibesa echio buya, kera omwana anyore ebesa yaye ekiagera neye eserekari ekorwa ase ebango yaito, Kera omwana anyore baria ba mono baria batai kwenyara, intonyora mwana onde ogotigara isiko ng'a tari koenda sukuru ase ang'encho ye chibesa. Chibasari nchiroo, chibage bono iga, abaibori nabagochaka January, kera omonto anyore echeki yaye, agende esukuru nero. Ginkoboria naende eserekari enene, is Ministry of Education, amatata naro ase ogochora kwaba ase chisukuru, igo tware gosaba ng'a mobeke abaofisa baino ang'e ase chisukuru na abaibu na na abalimu, bakonye abana baria batachorwa gochia chisukuru chiria chi ba baganetie bachenchie. Abande baria bachorwa gochia chisubject chiria chita bataganetie naende bachenchie. Ekero togokora echristmas iga, onyore kera omwana o- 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 onachire ekina, esukuru akoenda, na esubject chiria agochia kogenda, ntonyora abaibori bakonya kominyoka chipara, batamaeti eki kegendererete. Mosokie amang'ana buna abwenerete, na esystem egochia gotumeka gochia chisukuru, nero mosokie.